Tegemist on esimese presidendi vastuvõtul. Kui ma füüsiliselt kohal olen, siis küll, jah. Mis tunne nagu on? No, hea, positiivne, väga hea ma tunnen. Selles mõttes, et eks väike hirm oli ka, et kogu see lavastus välja tuleb. Aga ta tuli, ma arvan, et suurepäraselt. Ma arvan, et kogu päev oli suhteliselt positiivselt meelestatud. Et kõik esinejad ja organisatoorne pool, ma arvan, mis nagu lava peal kontserdi osas toimus, et see nagu õnnestus suurepäraselt. Saab rahul olla küll. Mul selline küsimus, me oleme siin käinud ja küsinud ühte küsimust vastuvõtul külalistele. Mis on nagu tema aeg, nagu anna toomani 2009, nagu Eesti jaoks kõige olulisem? Mis see meie minust on? Ma arvan, et kõige olulisem on seljad kokku panna praegusel hetkel igas mõttes. Sageli eestlased kipuvad unustama seda, et tuleb ka naabrit armastada. See ei ole suurem tänu.